Gejala sifilis stadium 1. Penyakit menular seksual atau PMS dapat disebabkan oleh jamur, virus, hingga bakteri. Hubungan seksual yang salah biasanya menjadi pemicu munculnya penyakit ini. Sifilis atau yang sering disebut Raja Singa menjadi salah satu PMS yang memiliki banyak penderitanya. Ada beberapa tingkat stadium dari gejala sifilis, dan ulasan berikut akan membahas tentang sifilis pada stadium 1. Penyebab sifilis stadium pertama. Treponema pallidum merupakan nama bakteri yang menyebabkan penyakit sifilis. Bakteri yang termasuk dalam Spirosete ini memiliki ukuran mikroskopis sehingga ukurannya pun sangat kecil. Bakteri ini biasanya ditularkan melalui kontak saat hubungan seksual dengan penderita, seperti bergonta-ganti pasangan seks, melakukan hubungan seks sesama jenis, dan tidak memakai kondom. Gejala sifilis stadium 1. Pada umumnya, setiap orang bisa mengalami berbagai gejala yang berbeda karena memang kondisi tubuh setiap orang juga berbeda. Sifilis memiliki 4 tingkatan gejala dan stadium 1 adalah stadium yang paling ringan. Artinya, penderita baru terinfeksi bakteri penyebab sifilis sekitar 3-4 minggu. Gejala yang muncul pada stadium ini pun masih terbilang ringan. Mulanya akan muncul bulatan kecil bernama cancer pada area yang terinfeksi, seperti bibir, sekitar vagina, penis, rektum, dan area lainnya. Gejala ini tidak menyebabkan rasa sakit sama sekali, tapi tetap bisa menularkan infeksi pada orang lain. Jadi, penderita sifilis stadium 1 ini belum terganggu dengan rasa sakit yang biasanya akan muncul pada stadium selanjutnya. Apabila masih dirasa bingung bagaimana cara mengobati penyakit yang diderita, belum tahu mana obat yang aman serta efektif untuk pemulihan, berikut kami rekomendasikan produk herbal yang sudah terdaftar di BPOM, aman untuk dikonsumsi dan tanpa efek samping, produksi dari PT Denatur Indonesia. Berikut adalah paket obatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dedi Prianto. Alamat saya dari. Pernah saya mengalami sakit penyakit kelamin yang biasa disebut mungkin di daerah saya Raja Singa. Itu kalau kencing keluar nanah rasanya perih, badan juga sering greges, nyeri, gatal, dan bengkak. Kemudian saya mencari obatnya, mencari di lewat Google. Setelah itu saya komunikasi dengan marketing online dari PT Denatur. Saya konsultasikan, lalu saya disarankan untuk mengkonsumsi obat dari PT Denatur, yaitu nama produknya Gangsi dan Gosia. Setelah saya tahu berapa mahar atau harganya, pada malam hari sepulang kerja saya transfer uangnya. Selang 1 hari produk saya terima, yaitu Gangsi dan Gosianya, langsung saya konsumsi. Alhamdulillah dalam waktu kurang lebih 6 hari penyakit yang saya derita sembuh total. Padahal produk masih ada sisa sekitar 6 kapsulan, tapi tetap saya konsumsi. Dan setelah saya sembuh, teman-teman saya juga akhirnya ingin memesan herbal yang saya beli karena dia juga mengalami penyakit kelamin seperti saya. Dan kemudian pesan saya kepada saudara-saudara saya ataupun teman-teman saya bila mana
terkena penyakit kelamin yang pernah saya alami, saya sarankan membeli Gangsi dan Gosiah dari PT Denatur Indonesia agar penyakit yang Anda alami bisa sembuh seperti saya. Terima kasih kepada Gangsi dan Gosiah dari PT Denatur Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda tidak perlu ragu lagi dengan produk Denatur Indonesia karena produk sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal MUI, dan didukung oleh proses produksi berstandar internasional ISO 9001, menjamin Anda mendapatkan produk herbal berkualitas dan bermutu tinggi. Produk bebas BKO. Denatur Indonesia 100% menggunakan ekstrak bahan alami tanpa sedikit pun campuran bahan kimia obat, memastikan Anda mendapatkan produk yang aman dikonsumsi tanpa efek samping. Berdedikasi tinggi menghadirkan produk terbaik untuk para konsumen, Denatur Indonesia selalu berinovasi menciptakan produk-produk unggulan dari ahli herbal berkompeten dan didukung oleh proses produksi berteknologi modern. Dapatkan pula kemudahan untuk membeli produk Denatur Indonesia karena kami hadir di berbagai online shop, website, dan sosial media. Pengiriman seluruh wilayah Indonesia dan luar negeri cepat dan aman dengan berbagai pilihan jasa ekspedisi sesuai dengan kebutuhan Anda.